Oración de la noche. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. El Señor es mi luz y mi salvación. ¿De quién podré tener miedo? El Señor defiende mi vida. ¿A quién habré de temer? Los malvados, mis enemigos, se juntan para atacarme y destruirme, pero ellos son los que tropiezan y caen. Aunque un ejército me rodee, mi corazón no tendrá miedo. Aunque se preparen para atacarme, yo permaneceré tranquilo. Solo una cosa he pedido al Señor, solo una cosa deseo: estar en el templo del Señor todos los días de mi vida, para adorarlo en su templo y contemplar su hermosura. Amén. Salmo 27, 1 al 4. Dios, Padre Todopoderoso, llega la hora en que termina un día más. Ha quedado atrás todo el agite de este día, toda la preocupación y las angustias. Hoy quiero, en este instante, reunirme contigo. Dios mío, quiero darte gracias por la oportunidad que me diste hoy para enfrentar cada situación de las que tuve que vivir. Una noche más en las que me gustaría decirte gracias por esta oportunidad de estar junto a ti, de saber que me escuchas, de saber que me acompañaste y que te alegras de que a esta hora, antes de dormir, con lo cansado que estoy, tenga el deseo y el tiempo para ti. Yo te pido, ayúdame a sobrepasar cualquier situación difícil. Te pido que me eleves de mis falsedades y mis pretensiones, esas que de una u otra manera he ido colocando delante de mí, quizás sin darme cuenta, quizás con falsas verdades. Te pido que te lleves de mí las falsas ilusiones, que tú seas mi verdad, pese a todo lo que haya hecho, que puedas perdonarme. Hoy, Señor, si te he ofendido o he herido a uno de mis hermanos, te pido perdón. Perdón por todo lo bueno que no hice, y perdóname si con mis acciones, Señor, te he fallado. Me acerco ante ti, que eres la puerta del perdón en gracia. Te ruego, Padre, mira mi corazón, ante ti lo abro. Restáurame, pon en mí ese corazón de Jesús. Restaura todo mi valor y mi dicha. Restaura mis fuerzas. Restaura mi confianza, para que de esta forma pueda vivir cada día descubriendo tus bendiciones, esas que a cada rato nos regalas, que pueda vivir contento con todo lo que veo, con todo lo que me das, con todo lo que tengo. Dios, Padre bueno, tú me das la mano. Esa mano de Jesús, yo la tomo. Y te pido, Jesús, hazme fuerte, hazme valiente, lléname de fe. Señor Jesucristo, dame tu mano para que nos acaricies en esos momentos difíciles del día. Tú eres mi fuente de fortaleza. Eres tú quien me da fuerzas para elevarme y sobre todo para poder mirarte, para descubrir en ti la verdad. Tú, fuente de sabiduría, lléname de esa sabiduría divina para poder comprender lo que debo hacer y cómo debo hacerlo, lo que debo decir y cómo debo decirlo, para que en mí se haga siempre tu voluntad.
Tú, Padre, que pones luz a estas noches y haces que después de las tinieblas amanezca nuevamente la luz del sol, haz que en la noche que va a comenzar, tu perdón nos alcance y nos libres de toda culpa, y que al amanecer del nuevo día nos podamos reunir nuevamente para seguir dándote las gracias por tus bendiciones y encomendar nuestro día de mañana bajo tu amparo, tu protección y tus bendiciones. Gracias porque me das la vida y porque me permites recordar que de tu lado es placentero vivir. Tú eres mi única verdad, tú eres mi felicidad, Señor, gracias. Ayúdame a comprender que solo a tu lado puedo vivir la vida confiado. Ayúdame a comprender que junto a ti los caminos se allanan. Disipa de mí toda mentira. Yo estoy necesitando de tu amor, Señor. Por eso quiero pedirte que llenes mi ser de tu presencia y me hagas sentir que soy importante para ti. Déjame sentir que siempre me estás ayudando. Déjame sentir tu amor y tu compasión en medio de mi necesidad y de mi angustia. Confío plenamente en tu bondad, en tu misericordia, en tu amor, y te entrego todo mi ser con la certeza de que a tu lado puedo caminar seguro, porque para ti todo es posible. Ayúdame a cada día a tener la posibilidad de ser mejor, de ir creciendo en el amor, en la misericordia hacia ti, hacia cada uno de mis hermanos. Yo quiero poder agradarte, yo quiero poder hacer tu voluntad. Líbrame, Dios, de los hombres malvados. Líbrame de circunstancias difíciles y esos momentos negativos que me hacen creer que no valgo la pena, que me dañan mi corazón, que me hacen sentir inútil. Déjame vivir para ti, confiando en ti. Toma acción en mi vida. No permitas que nada de lo que suceda me quite las ganas de luchar y de seguir adelante. Padre, en el nombre de Jesús, ayúdame a que ninguna de las circunstancias difíciles que me toquen vivir me hagan creer que todo está perdido. Tú las conoces todas, también incluso las que están en mis pensamientos, y sabes qué es lo que me hace sonreír, y también sabes todo lo que me quita la paz. Conoces mis mayores necesidades de ahora. Confío en tu poder y en tu bondad, en esa misericordia insondable. Yo me pongo en tus manos, porque sé que de tu mano es el único lugar donde puedo estar seguro. Obra en mí, haz grandes maravillas en mí, y por todo lo que hagas en mí, yo te doy gracias y dame la fortaleza. Bendice a mi familia, bendice mis sueños, bendice mis anhelos, bendice mis más urgentes necesidades, Padre, que me roban la paz y me roban la confianza. Bendice a todas las personas que amo, que también ellas sientan tu ayuda y protección, Señor. Permíteme que esta noche tu paz me envuelva. Quiero descansar en tu presencia, porque yo estoy seguro que a tu lado es donde puedo ser feliz, porque tú me guías por verdes pastos y me conduces a aguas frescas, porque a tu lado, Señor, nada puede sucederme. Creo que tú me escuchas y te doy gracias, me lleno de ti. Sé, Señor, que me cuidarás a lo largo de esta noche. Cuidarás a mi familia, cuidarás a mis seres amados. Me colmarás de todo cuanto necesita mi cuerpo y mi alma para ser fuerte, para serte fiel. Sé, Señor, que al despertar, un nuevo día me espera, una nueva oportunidad de ser feliz, y quiero vivirlo lleno de fuerza y de ánimo, con toda mi esperanza siempre puesta en ti. Tú sabes mi plan de mañana, tú conoces, mi Señor, mis objetivos de mañana, yo te los entrego. Tú que todo lo puedes y todo lo haces posible, ayúdame a que tenga siempre la certeza que saldrán bien mis planes, porque los hago en tu nombre y bajo tu amparo. Y dame la certeza
de sentirme preparado para vivir a plenitud. Gracias porque tú me haces sentir fuerte y me das la energía y me llenas de paz el corazón. Tú eres el único Señor que puede en este momento ayudarme. Pon en mi camino, Señor, soluciones. Pon en mi mente las más acertadas decisiones. Dame el discernimiento para no ser confundido. Camina cerca de mí. Camina tú, Señor, a mi lado. Quiero que toques el corazón de aquellos que están cerca de mí, para que también quieran caminar a tu lado y puedan llevarme siempre a tu presencia. Padre Dios, tú que me escuchas, devuélveme la paz y la alegría. Quiero pedirte que me des la posibilidad de ser cada día mejor amigo, que pueda rectificar mis errores, que pueda ayudar a todos a estar cada día más cerca de ti. Permíteme, mi Señor, que mis palabras y mis acciones puedan hablar de ti, de tu voluntad, que cuantos me rodean puedan verte a ti y quieran amarte más con mis acciones. No permitas nunca que mis miedos me hagan apartar de las personas que amo. No permitas, Señor, que dé cabida en mi corazón ni al rencor, ni al egoísmo, ni a la envidia. Aparta de mí cualquier pensamiento o sentimiento de venganza. Aparta de mí cualquier fuerza perversa, cualquier hombre malvado, Señor. Dios omnipotente, en ti me refugio, tú mi escudo, mi padre y mi protector. Que nadie lastime mi amor por ti. Bendice a todos los que hoy se sienten solos y tristes, aquellos que están cargados de miedo ante las situaciones que les toca vivir. Dales tu paz, tu fuerza, dales de tu amor para que puedan salir adelante. Y dale la certeza que tus decisiones siempre son las que más convienen. Que podamos tener fuerza y confianza en ti en los momentos más difíciles. Lléname de tu amor para poder compartirlo con todo el que se acerque a mí y aquel que necesita de mí. Quiero que ellos también te vean y puedan amarte como yo te amo, porque tú me lo has permitido por tu gracia y por tu amor. Tú eres el dueño de mi vida. Pongo todo mi ser en tus manos. Cuerpo y alma me diste. Cuerpo y alma te entrego para que me cuides y me conduzcas, Señor. Lléname de bendiciones. Dame la paz y la tranquilidad para que pueda dormir tranquilamente en tus brazos amorosos. Y dame la certeza que ya tu ayuda viene en camino. A ti, Padre, que eres bueno, que nada ni nadie me robe la paz. Dame la fuerza y la confianza. Dame de tu auxilio divino. Envía a tus ángeles a que me cuiden en mis caminos. Que nuestro Señor Jesús se encargue de mi dolor, de mis penas, de mis necesidades. Que me devuelvas la alegría y me ayudes a vivir en paz. Y enséñame a serte fiel. Bendíceme, bendice a los míos y bendice también nuestros planes y deseos que con corazón abierto recibimos, Dios eterno, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Amén. Gracias te doy, gracias por esa maravillosa bondad con que nos miras, gracias por ese amor con el que nos has creado, que nos perdonas y nos cuidas. Gloria a ti, Señor, hoy y siempre. Amén. Aleluya. Gloria a ti, Señor. Aleluya, Señor.